Cześć kochani, witam Was jak zwykle serdecznie. Kto wita? Oczywiście Janusz Dąbrowski na kanale Prawie Zdrowia, kanale poświęconym sprawom zdrowotnym, promocji zdrowia pod każdym względem. A więc stali bywalcy wiedzą, że suplementacja, odżywianie, pola elektromagnetyczne, mówimy o destrukcyjnych, mówimy o pasmach terapeutycznych, mówimy o wodzie, jaką wodę pić, jaką wodę w ogóle mamy i tak dalej, i tak dalej. Co jeszcze? Kwestia psychiki, kwestia ducha, rozwoju duchowego, rozwoju osobistego. To wszystko, co składa się na nasz byt, tak prawdę mówiąc. O czym dzisiaj? Na początek to oczywiście będziemy mówić o tym, żebyście już zasubskrybowali ten kanał, jeżeli ktoś tego nie zrobił, żebyście już z góry dali lajka, w ciemno, nie wiedząc nawet o czym to będzie jeszcze. Żartuję sobie, tak sobie przypominam, bo to jest warte. Później na sam koniec też Was o to jeszcze poproszę, bo mi chodzi o to, żeby ten kanał rósł, żeby ta wiedza docierała do jak największej ilości ludzi, a to wymaga oczywiście wypozycjonowania tak zwanego. O czym, kochani, dzisiaj już tak naprawdę słuchajcie, o ekskluzywnym niedomaganiu, o ekskluzywnej chorobie, chorobie dawniej arystokracji, królów, którzy cierpieli na tą chorobę, a to oznacza, że wszyscy jesteśmy równi. Tak samo każdego z nas kiedyś położą do tych iluś tam desek i tak dalej, i tak dalej, czy ładnie ubranego, czy gorzej ubranego i tak dalej, ale cierpimy, choroby dorywają wszystkich równo. A dlaczego mówię o ekskluzywnej chorobie i jaką chorobę mam na myśli? Mam oczywiście na myśli podagrę, czyli kochani, dnę moczanową, albo krótko dnę. Straszna to jest choroba. I trzeba by się zastanowić, dlaczego akurat ona nas coraz częściej spotyka. To też jedna jest z pandemii dzisiaj XXI wieku i przestała dotykać jedynie tych królów, którzy pozornie się dobrze odżywiali. No czym się oni odżywiali? Ci arystokraci, ci w odróżnieniu od biedoty wiejskiej często, odżywiali się przede wszystkim. Dużo mieli do dyspozycji mięsa w odróżnieniu od wieśniaków, bo wieśniak nie zarżnął kury, bo dawała jajka, nie zarżnął krowy, bo dawała mleka, była żywicielką. Z lasów królewskich, w lasach królewskich nie wolno było biedocie polować. No, przykład Robin Hooda chociażby i tej jego bandy, cały w Sherwood, gdzie polowali na królewskie jelenie, można za to, to znaczy to była kara śmierci przez powieszenie za polowanie królewskiego jelenia i tak dalej, i tak dalej. Znaczy jelenia należącego do króla. Wszystko należało do króla. Ale bogaci mogli sobie pozwolić na to, więc objadali się miechem. Stać ich było na duże ilości alkoholu, wino, jakaś tam gorzałka i tak dalej, i dlatego chorowali na dnę. Dzisiaj akurat też obżeramy się mięsem, niestety. Wielu z nas pije dużo alkoholu, czy to jest piwo, czy to jest wino, czy to jest różnego rodzaju wódki i tak dalej, i tak dalej. Generalnie zakwaszamy organizm. Dlatego ciągle hasełko. Odkwaszaj się. Powtarzam to jak mantrę i nie przestanę tego powtarzać, niezależnie od tego, że niektórzy pomyślą sobie, że no nie, ile to można o tym samym mówić. No, do końca świata jeszcze jeden dzień dłużej, dlatego że jeżeli chorujemy, to jest jakaś przyczyna. A jaka jest przyczyna? Tak Denis Burkitt mówi, jak doktor... ojejku. No widzicie, wyleciało mi nazwisko. Nieważne, autor wielu książek na temat odkwaszania. Mówi, no jest jedna, jedyna przyczyna. To jest zatrucie organizmu, zatoksycznienie, czyli inaczej zakwaszenie. Czyli inaczej jony wodorowe, o czym ja mówię, słuchajcie, w wielu audycjach na tym kanale. I sprawa jest prosto załatwiona. Więc mówimy o Dnie Moczanowej. Dzisiaj oprę się, jak często to robię na publikacji naukowej, czy takiej parę naukowej, akurat udostępnię w związku z tym ekran. I teraz słuchajcie, będzie tutaj, o właśnie, a więc najpierw do oryginału Cleveland Clinic i tak dalej, więc oczywiście linki do tego będą u mnie pod audycją, w opisie audycji.
A więc no właśnie tu widzicie oryginał po angielsku i tak dalej, ale nie będziemy się z tym męczyć. Natomiast oczywiście przejdziemy do tłumaczenia po polsku, a więc dna. Więc dna, a momencik jeszcze, zwiększę tutaj czcionkę, żeby było dla Was to też bardziej widoczne. Więc czym jest dna? Dna jest bolesną formą zapalenia stawów, kiedy w organizmie występuje nadmiar kwasu moczowego. W stawach, zwykle w dużym palcu u nogi, czyli u palucha, mogą tworzyć się ostre kryształy. Nawroty objawów, takie ból i obrzęk pojawiają się, znikają w okresach zwanych atakami dyny moczonowej. Leczenie polega na leczeniu objawów i zmianie diety. Zmiana diety jak najbardziej, ale na leczeniu objawów. Czyli kompletnie nie chodzi o wejście w przyczyny. No dlaczego? No dlatego, że albo się nie zna, jakie są przyczyny, albo twierdzi się, że że jeszcze nauka tego nie poznała. No ale praktyka mówi, jeżeli zastosowaliśmy to, co zastosowaliśmy, to dna znika, ale jeszcze o tym pewnie na koniec powiem. Co to jest dna moczanowa? No więc zobaczcie. Dna jest formą zapalnego. Przepraszam za to tłumaczenie, bo tu tłumaczy sztuczna inteligencja, jak widzicie, no, jest formą zapalenia stawów, która powoduje ból i obrzęk stawów. Dna ma miejsce, gdy w organizmie gromadzi się kwas moczowy. A więc zobaczcie, tu się gromadzą złogi, a więc ten staw po prostu puchnie, powiększa się, jest wybrzuszenie, to jest bardzo bolesne. Zbierają się tu kryształki, wykrystalizowany kwas moczowy i sprawa załatwiona. Dna najczęściej dotyka stawu dużego palca u nogi, ale może wpływać na inne stawy, w tym na kolana, kostki, stopy, dłoni, nadgarstki, łokcie. Objawy dny pojawiają się i znikają, nawracają w epizodach zwanych zaostrzeniami lub napadami dny moczanowej. Pracownik służby zdrowia zaproponuje leki, zmiany w diecie, które obniżą poziom kwasu moczowego i zminimalizują częstotliwość występowania ataków dny moczanowej w przyszłości. Okej, objawy i przyczyny. Jakie są objawy dny moczanowej? Ataki dny moczanowej są bardzo bolesne, mogą wystąpić nagle, często z dnia na dzień. No najczęściej w nocy. To tak mniej więcej pierwsza, druga, trzecia. Podczas ataku dny moczanowe objawy w dotkniętych stawach mogą obejmować intensywny ból, odbarwienie lub zaczerwienienie, sztywność, obrzęk, tkliwość, przy nawet lekkim dotyku, jak prześcieradło zakrywające dotknięty staw, ciepło lub uczucie, że staw pali. No kto to przechodził lub przechodzi, to wiecie doskonale, że tak właśnie jest. Jak długo trwa atak dny moczanowej? Ataki dny moczanowej trwają zwykle tydzień lub dwa. Niektóre zaostrzenia mogą trwać dłużej niż inne, a niektóre mogą powodować poważniejsze objawy. Pomiędzy atakami możesz nie odczuwać żadnych objawów dny moczanowej. Co powoduje dnę moczanową? A, i teraz uwaga. Myślę, że w opisie, bo ja tu czytałem oczywiście, będzie mowa o tym, że oczywiście nagromadzenie nadmiaru kwasu, przepraszam tutaj za techniczne problemy, e, no właśnie. Coś już tam po prostu poleciało mi. Zaraz moment. Jeszcze. Przepraszam, ale tak to jest właśnie czasami. O, już. A więc co powoduje dnę moczanową? Nagromadzenie nadmiaru kwasu moczowego w organizmie powoduje dnę moczanową. Dobrze, ale dlaczego dochodzi do nadmiaru kwasu moczowego? Twoje ciało w naturalny sposób wytwarza kwas moczowy, gdy rozkłada substancje chemiczne zwane purynami, znajdujące się w niektórych produktach spożywczych i napojach. W jakich napojach? Między innymi w naszej ukochanej kawusi. Nerki zazwyczaj filtrują kwas moczowy z krwi, który następnie opuszcza organizm podczas oddawania moczu.
Czasami organizm wytwarza za dużo kwasu moczowego lub nerki nie usuwają go z krwi wystarczająco szybko. A kiedy nerki nie są w stanie usuwać tego kwasu moczowego za szybko? Wtedy, kiedy są osłabione. A dla czym są osłabione? I tu znowu dochodzimy do kwasicy metabolicznej niskiego stopnia. Bo jeżeli już w organizmie systemy buforowe, które nie są zaopatrywane w składniki mineralne, nie wytrzymują, to dodatkowy mechanizm odkwaszania jest ulokowany w nerkach, gdzie w kanalikach nerkowych jony wodorowe, czyli protony, które to protony, czyli jony wodorowe dodatnie, decydują o stopniu zakwaszenia. Im więcej tych jonów, to wyższe zakwaszenie, więc te jony wodorowe są utylizowane poprzez wytwarzanie żrącej zasady amonowej, czyli amoniaku. Cuchnie, znaczy ma specyficzną woń ten amoniak, no w moczu to wiadomo jak to cuchnie. I wówczas te zasady amonowe, ten amoniak, przepraszam za określenie, żre nerki, niszczy nerki, ale nadmiar tych jonów jest usuwany, ale nigdy do końca nie zostanie usunięty, ale przy okazji nerki są nadwyrężone. No i później nerki nie są po prostu w stanie prawidłowo pracować i usuwać kwasu moczowego. Więc kiedy w organizmie występuje wysoki poziom kwasu moczowego, czyli dochodzi do hiperurykemii, wysoki poziom kwasu moczowego, hiperurykemia, kryształy kwasu moczowego mogą gromadzić się, osadzać w stawach. Ostre kryształki zlepiają się, znaczy w ogóle kwas krystalizuje, te kryształki, słuchajcie, łączą się, zlepiają się faktycznie i powodują nagłe epizody bólu, obrzęku lub innych objawów. Przejściowy wysoki poziom kwasu moczowego nie oznacza, że na pewno rozwinie się dna moczanowa. Wiele osób z hiperurykemią nigdy nie choruje na dnę moczanową. Jakie są czynniki ryzyka dny moczanowej? Dna może dotknąć każdego. No może. Dobrze, ale nie musi. U osób, którym przy urodzeniu przypisano płeć męską, a teraz przypisywaniem tej płci to różnie będzie, pewnie bywa, z tym genderami i tak dalej. Ryzyko wystąpienia dny moczanowej jest 3 razy większe. Czyli u mężczyzn częściej, u kobiet mniej. U osób, którym przy urodzeniu, ojejku, wiecie co, te określenia przypisano. U kobiet, u dziewczynek dna moczanowa zwykle występuje dopiero po menopauzie. Osoby z pewnymi schorzeniami są bardziej narażone na rozwój dny moczanowej, w tym kiedy jest nadwaga lub otyłość. A czym jest spowodowana nadwaga, otyłość? Zakwaszeniem, zatoksycznieniem organizmu. Kiedy jest zastojnowa, przepraszam, znowu coś mi się tu stało. Kiedy jest zastojnowa, przepraszam, znowu jakieś tutaj wychodzą po prostu problemy. Już likwiduję, być może dla Was niewidoczne, ale dla mnie tu się okna pewne pokazują. Zastojnowa niewydolność serca, cukrzyca, znowu czym jest spowodowane? Naciśnienie, czyli hipertensja, czym jest spowodowane? Jest zakwaszenie, spada poziom adiponektyny, będziemy o tym mówić, rośnie ciśnienie. Jeżeli się zaczynamy odkwaszać, rośnie poziom adiponektyny, przestaniemy mieć problemy z cukrzycą, z otyłością, z nadciśnieniem i tak dalej. Będziemy na temat adiponektyny jeszcze mówić. Dalej, choroba nerek, rak krwi. A dlaczego dochodzi do choroby nerek? Znowu zakwaszenie, czyli kwasica metaboliczna niskiego stopnia, rak krwi. A dlaczego rak krwi? Dlaczego w ogóle nowotwory? Co promuje nowotwory? Znowu kwasica metaboliczna niskiego stopnia, o czym mówił profesor Warburg, Otto Warburg, jeszcze w latach 30. XX wieku. Bardziej prawdopodobne jest, że doświadczysz dny moczanowej, jeśli masz biologicznego rodzica lub dziadka cierpiącego na dnem moczanową. Aha, tu chodzi, słuchajcie, o geny znowu. Geny winne. Guzik, prawda? Bo jeżeli coś dziedziczymy bardzo często, to dziedziczymy nawyki żywieniowe. O, to jest prawda. Jesz dużo białka zwierzęcego, zwłaszcza mięsa zwierzęcego, skorupiaków i pokarmów zawierających podroby.
Regularnie pijesz alkohol. Przepraszam za te tłumaczenia. Nie jedz, nieregularnie pil, tylko wtedy, kiedy jesz dużo białka, regularnie pijesz alkohol. To jest takie tłumaczenie translatorowe. Dalej. Zażywasz leki moczopędne, czyli tabletki na usunięcie wody. A ja nieraz powtarzam, jesteśmy na przykład, ktoś jest otyły, to nie jest tylko tłuszcz, ale również toksyny i woda, bo wodę organizm zatrzymuje, żeby rozcieńczyć te toksyny. No więc mamy nogi nam puchną, więc co lekarze mówią? No na przyspieszoną diurezę, czyli po prostu na siusianie przyspieszone, no to co tabletka na przyspieszone siusianie, tak? Czyli lek moczopędny. No i co z tego? Wody się pozbędziemy, a toksyny po prostu stężenie toksyn wzrośnie. Dobrze? I leki immunosupresyjne, czyli obniżające odporność układu, obniżające odporność. To jest zwłaszcza przy przeszczepach. Jakie pokarmy powodują dnę moczonową? Jedzenie lub picie pokarmów bogatych w puryny z większym prawdopodobieństwem prowadzi do wysokiego poziomu kwasu moczowego w organizmie, który powoduje dnę moczonową. W tym, kochani, to jest mój koniczek, słodkie napoje słodycze. Standardowy cukier stołowy to połowa fruktozy, cukier owocowy, który rozkłada się na kwas moczowy. Każdy pokarm lub napój o dużej zawartości cukru może wywoływać dnę moczanową, wcześniej czy później. Syrop kukurydziany o wysokiej zawartości fruktozy, czyli syrop glukozowo-fruktozowy. Z czego jest właśnie wyrabiany? A z kukurydzy. A z jakiej kukurydzy? Jaką kukurydzę mamy na polach całego świata? A kukurydzę GMO. Tak przypadkiem. Jest to skoncentrowana forma fruktozy. Pakowane produkty spożywcze i przetworzone przekąski mogą zawierać dużo syropu kukurydzianego. Nie mogą, tylko zawierają dużo syropu kukurydzianego wysokiej zawartości fruktozy. Słuchajcie, nawet w wędlinach dzisiaj, w kiełbasach jest cukier. Cukier to znaczy syrop glukozowo-fruktozowy, bo to jest bardzo wygodna forma. No się nie psuje, to nie jest, to jest o gęstej postaci, łatwo go dozować, nie trzeba go rozsypywać, torebka nie pęknie w pojemnikach i tak dalej, i tak dalej. Dalej, alkohol. Chociaż nie wszystkie napoje alkoholowe zawierają dużo puryn, alkohol uniemożliwia nerkom eliminację kwasu moczowego i wciąga go z powrotem do organizmu, gdzie nadal się gromadzi. Dalej, podroby. Należą do nich wątroba, flaki, pieczywo. Słuchajcie, pieczywo, pieczenie, mózgi, nerki, pieczenie. Nie pieczywo, tylko wszelkiego rodzaju pieczenie, czyli mięso się piecze. Dziczyzna. Specjały takie jak gęś, chyba dzika gęś, cielęcina i dziczyzna zawierają wysoki poziom puryn, czyli generalnie mięso. Niektóre owoce morza. Śledź, przegrzebki, małże, nie wiem co są przegrzebki, małże, dorsz, tuńczyk, pstrągi, plamiak. Mięso czerwone, wołowina, jagnięcina, wieprzowina i bekon. No z tych najgorsza to jest wieprzowina, bo świnki niestety nie mają tego mechanizmu wypacania, mają tylko nerki. Człowiek wypaca między innymi toksyny przez skórę, dlatego u nas powstają różnego rodzaju nieraz egzemy, jakieś powiedzmy liszaje, nie liszaje, czy po prostu, no znowu po prostu wyleciała mi nazwa choroby bardzo poważnej, skórnej i tak dalej, ale to mniejsza z tym. Indyk, specjalnie przetworzony delikatesowy indyk. Co to znaczy delikatesowy indyk? To znaczy z hodowli, gdzie karmi się tym, czego indyki w normalnym gospodarstwie, tak zwanym, drobnym, czy gdzieś na wolności by nigdy nie zjadły. Sosy, różnego rodzaju sosy mięsne. Jak diagnozuje się dnę moczanową? Pracownik służby zdrowia zdiagnozuje dnę moczanową na podstawie badania fizykalnego. Zapytają cię o objawy, zbadają dotknięte stawy. Powiedz swojemu lekarzowi, kiedy po raz pierwszy zauważyłeś objawy, takie jak ból i obrzęk stawu oraz jak często pojawiają się i znikają te objawy. Jakie badania zostały wykonane, jakie są wykonywane, aby zdiagnozować dnę moczanową? Więc przede wszystkim rentgen, USG, rezonans magnetyczny, czyli MRI,
i ewentualnie tomografia komputerowa. To już w skrócie plus badanie krwi, czy ewentualnie pobranie próbki płynu z wnętrza stawu i tak dalej. I jak się leczy dnę moczanową? Leczenie dny moczanowej polega zwykle na opanowaniu objawów podczas jej zaostrzenia i zmniejszeniu częstotliwości spożywania pokarmów i napojów o wysokiej zawartości puryn. Oczywiście jest to sensowne. Zmienić sposób odżywiania się, czyli zmienić dietę. Jakie leki na dnę moczanową? Twój lekarz może zalecić leki, które pomogą opanować objawy, w tym NLPZ, dostępne bez recepty, jak święty ibuprofen i naproxen, które mogą zmniejszyć ból i obrzęk po ataku. Słuchajcie, kolchicyna, no właśnie kiedyś profesor Sedlak mówił o kolchicynie, że dzisiaj mamy tyle różnych przyczyn, między innymi on pisał o polach magnetycznych, które totalnie rozregulowują organizm i mówi, na wszystko jest kolchicyna oczywiście. Bez składu ładu, bez zbadania konkretnych przyczyn, dlaczego tak się dzieje. Albo kortykosteroidy, które zmniejszają stan zapalny. A teraz pytanie, a jakie skutki te leki sterydowe wywierają w organizmie? To takie są, przez ile lat te sterydy mamy brać, ewentualnie, i tak dalej, i tak dalej. Więc ja, słuchajcie, nie chcę się nad tym zastanawiać, jak ktoś będzie chciał, będzie zainteresowany, linki do tego podam, ale przecież to jest, same leki niczego nie załatwią. I teraz posłuchajcie, znaczy taka opowieść krótka, ja już o tym w jednej z audycji wspominałem, że swego czasu w Zawierciu, w hotelu Zawiercie, pozdrawiam pracowników, ewentualnie jeżeli któryś z nich wysłucha, były takie dwudniowe szkolenia. Ja akurat zazwyczaj od 9:30 do 16:30 prowadziłem tam wykłady z godzinną przerwą obiadową, te prozdrowotne, na temat kompleksowego programu zdrowia, zakwaszenia, takich innych historii. No i któregoś razu podchodzi do mnie na przerwie starszy pan, no starszy wtedy, był taki wygląd, no, widziałem po wyglądzie, e, otyłość brzuszna, czyli nóżki jak cienkie i tak dalej, około czerwone na twarzy, typowy nadciśnieniowiec. I mówi, proszę pana, serdecznie gratuluję panu ogromnej wiedzy medycznej. A ja tak patrzyłem, mówię, przepraszam bardzo, ale ja nie mam żadnej wiedzy medycznej. Ja nie jestem lekarzem, nie ukończyłem studiów medycznych, więc nie mam tej wiedzy. A pan nie jest też na pewno lekarzem, więc na jakiej podstawie pan to twierdzi? No bo ja jestem ordynatorem bardzo znanego szpitala w centrum Polski, który zajmuje się chorobami stawów. No przedstawił się. Bardzo go serdecznie zacząłem przepraszać, bo że popełniłem faux pas pewne i tak dalej. Ale okazało się, że ten lekarz, ordynator miał 16-letnią dnę moczanową i dzięki naszemu programowi, zresztą pracowanemu przez lekarzy, nie przez jakiegoś szarlatana Janusza Dąbrowskiego, pozbył się dny moczanowej, pozbył się naciśnienia, wyregulował sobie masę ciała i tak dalej, z tym, że dny moczanowej pozbywał się w przeciągu 8 miesięcy. Był bardzo cierpliwy, uwierzył w to, że może, ale on mówi, później zaprzyjaźniliśmy się i mówi, Janusz, ja miałem dostęp do wszelkich leków świata. Ja jeździłem na różne sympozja światowe, Waszyngton, Filipiny i tak dalej, i tak dalej. Ja wszystko miałem do dyspozycji. Nic mi nie pomagało dosłownie, nic. Dopiero na tym programie on pozbył się dny moczanowej. Ale to tak przy okazji. Dieta o niskiej zawartości purn w leczeniu dny moczanowej. Twój lekarz może zalecić stosowanie diety o niskiej zawartości puryn. No, wrzućcie sobie na Google, co to są puryny. Ja już nie zawsze mam okazję, czas i tak dalej. Dieta o niskiej zawartości puryn zachęca do spożywania mniejszej ilości pokarmów i napojów o wysokiej zawartości tych puryn. Pomoże to zmniejszyć ilość kwasu moczowego w organizmie, zachęca również do spożywania wybranych pokarmów, które mogą obniżyć poziom kwasu moczowego. I tutaj fajne. Czy dnę moczanową można wyleczyć? Słuchajcie, bardzo zła wiadomość. Nie ma lekarstwa na dnę moczanową. To jest prawda. Naprawdę, to jest prawda, że tak powiem, naprawdę prawda. Nie ma lekarstwa.
Przed chwileczką mówiłem o tym ordynatorze. No, powiedział, on miał dostęp do wszelkich leków świata i nic nie po prostu nic nie dawał rezultatu. A więc nie znajdziecie lekarstwa na dnę moczanową. Natomiast jest program. Być może trzeba wiele miesięcy zastosować, żeby zlikwidować przyczyny tej, że tak powiem, nadkwaśności, nadkwasoty, jak zwał, tak zwał. Nadkwasota kojarzy nam się oczywiście z żołądkiem najczęściej, ale chodzi o likwidację wieloletniej, łagodnej, utajonej kwasicy metabolicznej. I to, że ona jest łagodna, to nic nie oznacza. Jest to bardzo groźny stan. Kwasicy oczywiście nie znajdziecie w ICD-11, czyli w Międzynarodowej Klasyfikacji Chorób, bo nikt tego nie zakwalifikował do choroby. To jest, powiedzmy, stan organizmu, gdzie mamy za dużo kwasów, za dużo toksyn i koniec, kropka. Czy możemy zapobiegać dnie moczanowej? No, najlepszym sposobem zapobiegania dnie moczanowej jest ograniczenie częstotliwości spożywania pokarmów, napojów o wysokiej zawartości puryn. Upewnij się, że pijesz dużo wody, aby pomóc nerkom lepiej funkcjonować i uniknąć odwodnienia. Tak, to jest prawda. Chodzi o to, żeby rozcieńczać kwasy i cały czas, żeby woda była w obiegu. A więc pijemy, siusiamy, przepłukujemy organizm, przy okazji rozcieńczamy kwasy, czyli zmniejszamy ich stężenie. Regularne ćwiczenia mogą pomóc zmniejszyć obciążenie stawów i zmniejszyć ryzyko otyłości i innych schorzeń, które zwiększają ryzyko wystąpienia dny moczanowej. Ale na Boga, otyłość i wiele innych schorzeń to jest efekt kwasicy metabolicznej. Sorry, niektórzy mogą się z tym nie zgodzić, ale to jest ich problem. Dalej. Z czego możesz się spodziewać, jeśli masz dnę moczanową? Jeśli cierpisz na dnę moczanową, powinieneś spodziewać się zaostrzeń objawów, które pojawiają się i znikają. Zaostrzenie może występować częściej, jeśli dna moczanowa nie zostanie zdiagnozowana i leczona. O właśnie, podoba mi się to słowo, kochani, leczenie. Będzie pan leczony. Ustabilizujemy pana. I wiecie co, z czym się kojarzy słowo ustabilizowanie? Jakiś taki, nie wiem, wózek, wieżyczka, w którą mnie tam, znaczy nie mnie, nie mnie, w którą gdzieś tam włożą faceta, obwiążą go i on tam będzie nieruchomy, będzie taki sztywny i będzie po prostu sobie gdzieś tam chodził. To jest stabilizacja. Może w gips go wziąć, unieruchomić mu nogi, ręce, będzie ustabilizowany, przywiązać na łóżku. Sorry, jestem złośliwy, ale o co chodzi? Jeżeli by ktoś mówił, słuchajcie, nie znałem przyczyny, szukajcie innych możliwości, jest wszystko ok. Szacun za odwagę. Ale wiecie, w glorii, bo wielu lekarzy to są przecież bogowie. Ego rozrośnięte do cna. Mówią o tym między innymi dwaj świetni lekarze, bracia rodzeń. Ego lekarskie bardzo często jest tak rozbuchane, że głowa mała. Nie wszyscy, zaznaczam, bo znam sam wielu bardzo fajnych, bardzo przesympatycznych lekarzy z taką dużą, podchodzących do rzeczywistości z dużą pokorą. Dalej, u niektórych osób cierpiących na dnem moczanową zaraz po rozpoczęciu leczenia występują poważniejsze lub częstsze ataki, w miarę jak kwas moczowy w organizmie dostosowuje się do nowych leków lub zmian w diecie. Słuchajcie, to już absolutnie jest ok. Dlaczego? Dlatego, że dochodzi do tak zwanego kryzysu ozdrowieńczego, czyli subiektywnego pogorszenia się samopoczucia. Po prostu robi się rewolucja w tym momencie. Tak jak w domu, jeżeli przeprowadzamy remont, to najpierw mamy no, bałagan, kafelki stłuczone, tapety zerwane, wiadra jakieś tam z farbami stoją, meble są wyniesione lub przykryte jakimiś po prostu nakryciami i tak dalej, więc to jest normalne. Tak to można określać. Jakie są perspektywy dla osób cierpiących na dnem moczanową? Większość osób cierpiących na dnem moczanową ostatecznie znajduje się kombinację metod leczenia i zmiany stylu życia, aby złagodzić objawy i zmniejszyć częstotliwość występowania napadów dny moczanowej. Czy tu jest słowo, chociaż jedno, o wyleczeniu? Czyli to, co było powiedziane. Nie mamy leku na dnę moczanową,
ta choroba jest nie do wyleczenia. Nieprawdę. Nieprawda. Dnę można leczyć. Aha, leczyć. Czy wyleczyć? Konkretne pytanie, czy wyleczyć? Dalej. Nieleczona dna moczanowa może doprowadzić do trwałego uszkodzenia stawów. Oczywiście, zdeformowania. Nagromadzenie kwasu moczowego w stawach i tkankach miękkich nazywa się tofus. U niektórych osób cierpiących na dnę moczanową mogą również wystąpić inne problemy zdrowotne, w tym ciężkie zapalenie stawów i zmiana kształtu stawów, czyli deformacja stawów, i tofi. Nagromadzenie kwasu moczowego w stawach i tkankach miękkich, tak, miękkich również, kamienie nerkowe, choroba serca. Więc jak opanować atak dny moczanowej? Może złagodzić objawy, unikanie alkoholu i słodkich napojów, picie dużej ilości wody, rozcieńczyć kwasy, rozpuszczać te złogi. A więc chodzi o picie wody o niskim stopniu mineralizacji, prawie że bez minerałów. Dlatego mówię, montujcie sobie w domach filtry osmotyczne. Będziecie mieli czystą wodę. Niekoniecznie to musi być już wówczas idealna woda, bo ona powinna być zestrukturyzowana odpowiednio. Dobrze byłoby, żeby ona miała wysokie pH, powyżej na przykład 8 i tak dalej, ale przede wszystkim osmoza da wam czystą wodę, która będzie świetnie rozpuszczać złogi i rozcieńczać kwasy. Unoś dotknięte stawy powyżej poziomu serca tak często jak to możliwe. Dalej. Lukier na stawy, owiń, lód w cienki ręcznik, przyłóż zimny kompres do stawu na 15-20 minut kilka razy dziennie. Ogranicz stres na stawy, no ból, poprzez unikanie intensywnych ćwiczeń, aktywności fizycznej. A poprzednio była mowa o tym, żeby trochę poćwiczyć. Ćwiczenia to jest dokrwienie i dotlenienie, czyli działanie odkwaszające. No i takie, słuchajcie, jakie pytania i tak dalej, jakie są pierwsze oznaki dny moczanowej. No dobrze, atak dny moczanowej zwykle następuje nagle, bez większego ostrzeżenia. Prawdopodobnie zauważysz nagły, intensywny ból w dotkniętych stawach. Ataki dny moczanowej często rozwijają się w ciągu nocy, więc objawy może zauważyć zaraz po przebudzeniu. Podczas ataku dny często zdarza się, że od braku Często to zdarza się, że ten proces, przepraszam za tłumaczenie tutaj, od braku objawu do wystąpienia ciężkich objawów naraz i tak dalej, i tak dalej. No i co? To jest wszystko. Zatrzymujemy już udostępnienie, więc jak widzicie, z tą dną moczanową to nie jest taka prosta sprawa. Najpierw są po prostu przyczyny. Te przyczyny powodują, że w organizmie pomału następują destrukcyjne zmiany. Mamy katastrofki, które zamieniają się w potężną katastrofę. No i później mamy do czynienia ze skutkiem. A jaki skutek? Nie mamy leków na dnę. Dna moczanowa nie jest do wyleczenia. A to jest nieprawda. Ale jak rozmawialiśmy z lekarzami, nawet ten mój lekarz, znajomy, ordynator tego potężnego szpitala, wiodącego szpitala w Polsce, jeżeli chodzi o leczenie stawów, próbował sprzedać w cudzysłowie ten kompleksowy program zdrowia innym lekarzom. Byłem na takim sympozjum kiedyś, 9. Świętokrzyskie Spotkanie Reumatologiczne w Cedzynie koło Kielc. Nie podziałało. Zresztą ja uprzedzałem tego lekarza, bo byliśmy zaprzyjaźnieni. Pomogłem troszeczkę w organizacji trochę tego sympozjum, autentycznie. Był tam też również twórca tego programu, czeski lekarz, z tłumaczem i tak dalej. Również robił wykład, pokazywał efekty tego programu, zdjęcia, pewne badania. No i jaka była konkluzja prowadzącego? Przepraszam, napiję się z wilczego gardziołko. Pana, który prowadził, pana profesora z Kanady, Polaka, oczywiście Polaka. Łatwiej było zebrać fundusze na organizację, jak to polsko-kanadyjskie spotkanie i tak dalej. I ten taki siedział znudzony, ten pan profesor. I później podsumował. Panie kolego, a jakie ma pan badanie kliniczne na temat efektu stosowania tego pana programu? I się skończyło. To był koniec. A jakie może mieć badanie kliniczne? Program, który jest oparty o suplementację, o picie czystej wody,
o suplementację bardzo wysokiej jakości suplementami, czyli żywnością specjalizowaną, to zrobi badania kliniczne. Jaka firma? Przecież to są potężne pieniądze. Tego się nie opatentuje, bo to są naturalne rzeczy. Jak na przykład można opatentować sok z pokrzywy albo żel aloesowy, jeżeli aloes jest to roślina, nie patentuje się, chyba że tam doda się jakiś składnik, który może być przedmiotem patentu i cały produkt może być patentem. Jak nie ma patentu, nie opłaca się, koniec. Kto to będzie robił? 5-10-letnie badania kliniczne. Kto za to zapłaci? I skończyło się. A praktyka jest prosta. Jest kompleksowy program zdrowia, bardzo skuteczny i wychodzimy z wielu chorób. A mamy tych chorób zwanych cywilizacyjnymi ponad 70. Jedną z tych chorób jest dna moczanowa. I wszystko, I wszystko jest jasne. Tylko trzeba znać zasady. Wejdźcie na moją playlistę Kompleksowy Program Zdrowia i tam jest akurat prelekcja na ten temat. Wyjaśniam od podszewki, od A do Z, na czym on polega. Nie mówię tylko, czym to jest robione. Ze zrozumiałych względów. Mówiłem o tym razem z Anitą Dzik w naszej audycji, w naszej rozmowie. Może moglibyśmy powiedzieć, co trzeba stosować i wtedy dopiero zaczną się cyrki. Bo ludzie zaczną stosować własne zamienniki, własne dawki, inne historie. I to wszystko runie. Trzeba wiedzieć, jak zastosować ten program. Trzeba mieć doskonałej jakości komponenty. Bez tego nie będzie nic. Trzeba być praktykiem tego programu, wcześniej przejść na sobie, żeby ewentualnie pomagać innym. I dlatego nie mówimy, czym to robimy, bo to nie byłoby sensu kompletnie. No i tyle. Kochani, będziemy kończyć. Na zakończenie, jak zwykle, dla tych, którzy jeszcze nie zasubskrybowali kanału, proszę o suby. Będziecie mieli powiadomienia. No, 5 razy w tygodniu ukazują się te moje audycje. Mam nadzieję, że będę trzymał nadal tempo, będę pracował, żeby tych 5 nagrań tygodniowo wchodziło, ale dzięki temu też pozycja kanału rośnie. No, bardzo mi na tym zależy, żeby ta wiedza szła, bo jak widzicie, ja to wszystko robię trochę w niekonwencjonalny, myślę, sposób, trochę się wygłupiając, żartując, czasami z przekąsem, z ironią, no ale tak trzeba, no, nie bądźmy zbyt poważni. Nie ma sensu. Śmiejmy się jak najczęściej i tyle. A więc proszę o suby, o lajki, o komentarze, o podzielenie się jakimiś informacjami. Tych, którzy zastosowali program, bardzo proszę, wiem, że wielu z Was ogląda, więc napiszcie w komentarzu, jak to podziałało. Albo napiszcie, że w ogóle nie podziałało, że to wymysł szarlatanów. No, przyjmiemy wszystko na klatę. Trzymajcie się najlepszości. Do następnego spotkania.